digartrefedd ydy hon. Da ni yma heddiw i trio codi ymwybyddiaeth am digartrefedd yn Gwynedd. Dwi yma efo Colleen, sy'n reolwr yr adran digartrefedd. A gobeithio byddwn ni'n bystio rhyw lot o myths am digartrefedd yn Gwynedd. Mae yna rai o'n yn bendant. So dwi wedi cael sawl cwestiwn gan y cyhoedd am y sefyllfa digartrefedd yn Gwynedd. Ac mae'n wyth o'n neud dwi'n meddwl, a fyddai'n gofyn nhw i Colleen a Colleen ateb nhw. So cwestiwn cyntaf, mae pobl yn Gwynedd, does na ddim lot o bobl yn cysgu ar y stryd. Mae pobl yn meddwl bod digartrefedd yn bobl yn cysgu ar y stryd, ond dydy hynny ddim yn reality. So faint o bobl, beth yr angen yn Gwynedd am cefnogaeth digartrefedd? Diolch am y cwestiwn, Craig. Flwyddyn dwytha, o'na ffigurau reit frawychus o bobl yn cyflwyno i Cyngor Gwynedd. O'na jyst iawn i 1,000 o bobl wedi dod at y cyngor yn gofyn am help mewn rhyw ffordd. Mae hynna'n gallu meddwl pethau ataliol, mae'n gallu meddwl pethau bod nhw gen nhw ddim llety, bod nhw'n cael trafferthion efo landlord. Mae yna lwyth o resymau gwahanol. Dwi'n meddwl o ran cysgu ar y stryd, mae hwnna'n gamargraff am ddigartrefedd yn Gwynedd, a dwi'n cael hwnna'n aml fel rheolwr y gwasanaeth. Mae yna elfen o, dwi'n meddwl, y gwaith da mae'r adran yn neud, sydd yn nadu pobl fod ar y stryd, ond dwi'n meddwl hefyd, mae yna rhywbeth dwi'n dweud ydy digartrefedd cudd, lle mae pobl yn aml mewn ysbyty a methu dychwelyd adra. Mae nhw mewn tŷ sydd gyda illa gormod o bobl yn byw yn efo, a nad oes am lle iddyn nhw. Chydig o dai anaddas hefyd, lle mae yna damprwydd difrifol yna, a na fedrwm cario ymlaen i fyw yna. Ac lot o bobl allan cysgu ar soffa, teuluoedd a ffrindiau, a oherwydd dio ddim yn dilyn be mae pobl yn feddwl ydy digartrefedd, diom yn meddwl bod o'n llai o broblam. Achos bod ni ddim yn gweld o? Ie, diom yn weladwy. A hefyd, mae yna ar ben y pobl sy'n gyflwyno ni fel yn digartrefedd, mae yna pobl sydd ddim yn neud ni, sy'n cysgu ar soffas a llefydd fel yna, sydd ddim yn hyd yn oed dod at ni. Mae hynna'n digwydd yn aml, a mae'n digwydd lot o'r bobl weithiau sy'n wir angen y help, dyn nhw ddim yn gwybod bod help ar gael, a dyna pam da ni'n neud yr wsos ymwybyddiaeth yma i roed yn hunan allan, i wneud yn siŵr bod pawb yn gwybod bod y cyngor yna, i roed y cymorth iddyn nhw. Ac just eisiau nodi a canmol yr adran, pan nes i gychwyn fel aelod cabinet tai, oedd na pobl yn cysgu ar y stryd, ond yn erbyn hyn, dydy hyn yn issue, really. Dwi'n dweud bod neb yn cysgu ar y stryd, ond dydy yn issue sy'n neud pobl yn meddwl bod na ddim issue digartrefedd, achos bod nhw'n gweld pobl yn cysgu ar y stryd. Yndi. So, yr ail cwestiwn ydy faint o bobl sy'n mewn llety dros dro. Mae un elfen o hynny ydy faint mae hynny'n costio, achos, of course, dyn ni fel trigolion lleol yn talu treth ar gyfer hynny. Ond y peth mwyaf na hynny yn fy marn i ydy pobl tu ôl hynny. Dydy pobl eto, dydy pobl ddim yn gweld y pobl yma yna, achos dyn ni'n edrych ar ôl nhw. So, be di maint y problem, faint o bobl dyn ni'n edrych ar ôl? Mae maint y broblem wedi tyfu'n sylweddol dros y blynyddoedd dwytha. Oedd lot o hynna i wneud efo Covid yn y lle cynta, lle nath Llywodraeth Cymru wneud newidiadau deddfwriaethol, lle nath nhw ddod â rhywbeth i mewn lle ddod nhw galw fo'n no one sleeps out, neb yn cysgu allan oherwydd Covid. A nath hynna olygu bod ni'n gorfod lletya unrhyw berson oedd yn cyflwyno i ni. Nath y ffigurau yna neidio ag ar ei ucha yn y cyfnod o'r 2 flynedd dwytha, mae wedi bod yn tua 280 o bobl mewn llety argyfwng, a mae hynna'n gallu meddwl gwyliau brecwast, gwestai, carafans. Dwi falch o ddeud o ymdrechion y swyddogion bod o'n dod i lawr. Heddiw yma, mae o'n ista ar tua 175 o bobl, mae o'n di ddod i lawr yn sylweddol, a dwi falch o gydeu hynna fath o rheolwr gwasanaeth, achos dydy o'm yn addas i bobl fod mewn llety argyfwng yn hir dymor. Mae'r cyflustera, dydyn nhw ddim yn bedyliau nhw fod am amser hir, mae o i fod mewn crisis, di o ddim i fod yna am flwyddyn a balli. So, o'r elfen boesol, dwi falch bod o'n dod i lawr. Mae gen y cyngor ddyletswyddo statudol i lletyau'r pobl yma, ac mae hynny'n anodd weithiau pan ti'n sôn am y gost. Mae'r gost yn aruthrol. Fedrai'm deud yn benodol i'r treth dalwr, ond mi fedrai sôn am faint mae wedi gostio'r cyngor flwyddyn dwytha. Mae'r gost am llety argyfwng yn 6.8 miliwn
flwyddyn dwytha sydd yn tynnu chdi nôl weithiau, ond fel dwi newydd ddeud, mae gennym ni ddyletswydda statudol na da ni ddim fel cyngor yn gallu anwybyddu. Os di'r bobl yn dod i ofyn i ni am lete, da ni'n gorfod rhoi llety. A da ni eisiau rhoi llety, da ni eisiau watch the roll bobl Gwynedd, os gennyn nhw'n toiwch i penna, da ni eisiau rhoi do. Wel, ti'n sôn am anfoesol, yn fy man i, da ni y chweched gwlad cyfoethog yn y byd, ac da ni efo issue o bobl yn gorfod troi at ni am rhywle aros. Os ti'n sôn am anfoesol, dyna diffiniad ohono fo yn fy man i. 100% cytuno. Os ni yn deud, os da ni'n mynd yn ôl cyn Covid, oedden ni wedi dod i fyny fe cynllun i tynnu pobl allan o'r sefyllfa yna. A wedyn Covid hitio, fel ti'n deud, Llywodraeth yn newid y rheola, a wedyn yr angen mynd, a pob crisis da ni'n mynd trwy'r yn cynnyddu yr angen, a wedyn doedd be oedden ni wedi cynllunio ddim yn ddigon. Ond rwan, da ni efo cynllunio i datrys y problem yna, a stopio fo fod mor costus i. Ie, dwi'n meddwl dwi wedi gweithio mes amser maith yn yr adran lle, ag cyn Covid, fedra i ddeud, yn des hir, do'n am 1 person mewn gwely brecwast. A i gynyddu i 280 dros nos, oedd o'n eitha difrifol. Ond, pwynt arall, dwi'n meddwl bod yn werth canmol yr adran. Dydy sefyllfa tu allan, sefyllfa sy'n cael ei creu, y sefyllfa anfoesol, ddim di newid, efallai bod wedi gweithygu, ond y reality di, fel o'ch chi'n dweud, bod ni wedi dod ar restr yna i lawr. Do. Trwy'r gwaith da dyn ni'n neud. Do, a dwi'n falch iawn o hynna. Ydy'r cwestiwn, ydy y person digartref yn cael dewis lle maen nhw'n mynd? Na, di'r atab na dydyn nhw'n cael dewis lle maen nhw'n mynd. Fodd bynnag, da ni fel adran yn trio cymryd mewn i ystyriaeth sefyllfa bob unigolyn. Mae bob person sy'n cyflwyno'n ddigartra efo sefyllfa gwahanol. A pan maen nhw'n dod ata ni, da ni'n asesu nhw, a da ni'n gweld beth di anghenion nhw adag yna. A gallith lot o'r bobl fod mewn gwaith, allith nhw fod efo plant yn ysgol, plant yn coleg, allith nhw fod efo support networks o'i cwmpas nhw. Mae peth dwytha da ni eisiau fel adran ydy wneud i sefyllfa nhw dim gwaith, wrth symud nhw i ardal lle maen nhw'n gorau rhoi gorau i'r gwaith, lle maen nhw'n gorau disturbio'r plant mewn addysg, lle maen nhw'n gorau colli ella pobl sy'n rhoi cefnogaeth iddyn nhw i cwmpas nhw. So da ni yn ystyried o, a da ni'n ymdrechu'n galad ofnadwy efo ddim llawer o letio gwmpas i gadw pobl mor agos i'r lle da ni'n gallu, lle mae'r pethau na mynd ymlaen gynddyn nhw. Achos dyna un o'r issues mwyaf dyn ni'n wynebu ydy'r ffaith bod ni eisiau helpu, ond bod na ddim llefydd a lletia i ni i ddefnyddio na. Mae'n un issue heriol iawn ydy. Ofnadwy. Ofnadwy. Un peth faswn ni'n licio deud, cymyliaeth eto, ydy dwi'n cofio blynyddoedd yn ôl yn clywed ni'n sôn am y pobl fel Uneda, ac oedden ni'n horrendous. So, a i fi oedd o'n fath o adlewyrchu diffyg empathy yn yr adran ella. Ond rwan, pob tro dwi'n dod nôl at chi efo issues, ac dwi wedi clywed gan pobl bod y cwynion yn erbyn ni, a dwi'n heri chi, pob tro yr ateb dwi'n cael ydy ateb empathetic iawn, a bod ni yn mynd yn milltir pellach i edrych ar ôl y pobl. Dydy o ddim yn yr adran yma gobeithio na o gwbl. Na. Ond un cwestiwn sydd yn dal yn dod i fyny gan cynghorwyr i fi ydy, os ydy y person yna yn deud na i'r cynnig cyntaf da ni'n weid nhw, maen nhw'n meddwl bod hynny'n lygu bod nhw ddim yn cael cefnogaeth dim mwy. Ydy hynny yn myth neu yn wir? Dwi'n falch o ddeud bod yn myth. Pan mae gen rhywun reswm teilwng am ddeud na, fatha bod gynnyn nhw waith a bod nhw ddim yn mynd i allu cael dim trafnidiaeth cyhoeddus i gyrraedd i gwaith, da ni ddim yn cau y drws na cau yn llyfrau na yn dod â dyletswyddau i ben. Da ni'n cydweithio fo'r person na wedyn. Da ni'n cydweithio a da ni'n trio ffeindio rhyw opsiwn sydd yn gallu helpu nhw yn y tymor byr ac efo cynllun i ddod â nhw nôl i'w cynefin. Mae o'n digwydd lot mwy aml na be mae pobl yn feddwl. A da ni'n sir gwledig. Ti'n gwybod, dyda ni ddim yn ffodus o gael trafnidiaeth cyhoeddus da. Ti'n gwybod, mae gen ti bobl sydd allan cyflwyno yn Pwllheli
Ac yr unig opsiwn sy'n Gaernarfon, ond tria di gyrraedd dy waith o Gaernarfon i Pwllheli erbyn 8 o gloch pob lwc ydy. So da ni yn trio ffeindio, a mae'r swyddogion yn ymdrechu'n galad ac yn trio rhoi bob cefnogaeth i pobl. Ond mae o yn digwydd bod pobl yn cael eu lleoli o'i Cynefin. Mae hynna'n digwydd, ond da ni bob tro'n trio cael cynllun i gael nhw'n ôl mor sydyn a da ni'n gallu. A nes di actually ddeud rhywbeth hefyd yn fyna. Mae'n anodd i'r person yna tre cael bus o Gaernarfon i Pwllheli i gyrraedd gwaith 8 o gloch. Na mae'n myth yn fyna, achos mae pobl yn teulu meddwl bod pobl di-gartref ddim hyd yn gweithio. Yn reality ni, lot o pobl. Lot fawr o bobl. And actually, efo swyddi. Lot fawr o bobl. Yndi, na, definitely. So, cwestiwn nesaf. A dwi'n gwybod ateb i hyn yn barod, achos wy'n aelod cabinet Tahigaetha. Ond ydy o'n wir, os ydyn nhw'n cysylltu ac yn nghynghorydd nhw, bod nhw'n mynd i gael ti yn gyflymach, neu mae proses yn mynd i fod yn gyflymach, neu da chi'n dall, cos mae hyn yn rhywbeth mae cynghorwyr yn gofyn i fi yn amwyam. Na, di'r atab. Dydy o'm yn meddwl bod pobl yn mynd i gael lle yn gynharach. Mae Cyngor Gwynedd yn dilyn polisi gosod, ac mae yna bethau fewn y polisi na sydd yn galluogi pa band neu lle mae pobl yn mynd i gael ei blaenoriaethu. So, na, dydy cysylltu fo cynghorydd ddim yn mynd i gael lle i chdi'n gynt. Ond swn i yn annog pobl i gysylltu fo'i cynghorwyr i gael arweiniad a cefnogaeth efo'r prosesa'r cyngor ac efo'r polisia, cos maen nhw'n eitha cymlaeth a maen nhw'n gorau bod, ond dwi'n meddwl bod trigolion angen cysylltu fo'i cynghorwyr i gael, fel ti'n deud, i gael y cefnogaeth, i roi'r arweiniad iddyn nhw ar beth sydd ar gael ac sut i ddilyn y broses. Ac i wneud yn siŵr bod y person yna di deud bob dim wrth y cyngor, ie? Because mae'n digwydd i mi, lle mae'r trigolyn wedi methu pethau. Mae cynghorydd yn gwybod amdano nhw, a wedyn, da ni'n cael sgwrs ar chi, a da chi'n deud, wel, da chi wedi methu rhywbeth, ie? Na, mae hynna wir, bod y gwybodaeth yn gyflawn, ac yn aml dydy person illa o fewn y gymuned sydd isio eiddo cymdeithasol ddim yn gwybod y gwybodaeth fysa'n neud gwahaniaeth i'w bandio nhw neu i'w cais nhw, ac efallai bod cynghorydd yn gallu dweud, wel, wyt ti wedi deud am yr anabledd neu wyt ti wedi deud am hyn, so bod nhw'n cael yr arweiniad yna. So dwi'n annog pobl i gysylltu fo'i cynghorwyr, ond dydym yn mynd i gael llety'n gynt iddyn nhw. Na. Fysa ni'n dweud, dwi'n hyderus fel aelod cabinet Tahigaetha bod yr adran yma yn mynd i edrych ar ôl y pobl yna. Ond os ydy'r person y trigolion yna yn teimlo fel dydyn nhw'n mynd i cael y gwasanaeth oedden nhw eisiau, neu heiddi, neu beth bynnag, wedyn dylwn nhw fynd at y cynghorydd i ddeud, wel, dwi'n meddwl bod ni eisiau yma, a fysa cynghorydd wedyn yn siarad efo chi. A da ni'n agorad, fel ti'n gwybod, Craig, i gael yn herio ar unrhyw beth, achos ethos yr adran ydy rhoi pobl yn ganolog. Dyda ni'n yma i fod yn anifyr efo neb, a dwi yn mwynhau cael yn herio, cos di herio mond yn eich i well. Bendant. So, 5 cwestiwn, un cynhennus, eto dwi'n gwybod ateb, ond mae pobl yn gofyn y cwestiwn yma na wean. Pam mae pobl o tu allan y sir yn cael eu blaenoriaethu cyn pobl lleol? Swn i'n cytuno bod hwnna yn wir, os dwi'n mynd i fod yn hollol onast. Mae yna eithriadau, da ni fel cyngor, yn gorfod lletua pobl o tu allan i'r sir. Un esiampl o hwnna ydy pan mae rhywun yn ffoi trais, a trais difrifol, y fanna, lle dio ddim yn saff iddyn nhw fod yn ei ardal nag yn agos i'w ardal nhw. A dwi'n meddwl beth sy'n bwysig i nodi fama ydy, mae bob un cyngor yn Cymru yn gorau wneud yr un peth. So, ella bod yna bobl o Gwynedd yn ffoi i rwla arall. So, mae gynna ni, fel dwi wedi deud, mae gynna ni oblygiadau statudol, a mae hwn yn un o'n nhw. Os ydy rhywun yn ffoi trais, mae gynna nhw berffaith hawl cyflwyno i unrhyw awdurdod. Ac hwnna ydy'r eithriad. So, swn i'n licio deud, be di pobl ddim yn siarad am lot ydy, mi yda ni yn le lle mae yna twristiaeth di bod dros blynyddoedd, a mae yna lot fawr o bobl yn hoffus o Gwynedd. A yn aml iawn yda ni'n cael pobl yn cyflwyno i ni yn deud, dwi eisiau dechrau newydd yn Gwynedd, dwi wedi bod yma'r William blentyn, ond be di pobl yn y cyhoedd ella ddim yn weld ydy, na dyda ni'n derbyn pobl. So, da ni'n asesu nhw, a da ni'n rhoi y cyngor iddyn nhw, nas gynna ni ddim oblygiadau statudol, am bod gynnyn nhw ddim cysylltiad lleol i Gwynedd, a da ni yn cysylltu nôl efo'u cyngor lleol nhw ac yn cynghori nhw i fynd yn ôl. A dyna da ni yn wneud. Chweched cwestiwn yn debyg iawn i'r dwi'n diwetha. Pam mae pobl sydd wedi torri cyfraith yn cael ei edrych ar ôl gen ni?
Mae yna ddau sy'n gallu torri yn y lawr eisiau. Mae yna pobl sy'n torri cyfraith o Gwynedd, a pobl sy'n torri cyfraith o tu allan Gwynedd. Mae yna wahaniaeth yna. So ni'n gallu ateb y ddau yna, os bosib. OK, na i drio. Yn amlwg, dwi wedi sôn am yr elfen statudol yn flaenorol. Mae gennym ni oblygiadau statudol i helpu bob person. Dim ots be di cefndir nhw, os di hwnna'n droseddol neu ddim, mae gennym ni oblygiadau statudol i helpu nhw. Yn amlwg, mae'r cyngor yma hefyd yn credu mewn ail sefydlu pobl yn y cymunedau. Maen nhw wedi cael y feirniadaeth yn y llysoedd ac yn aml wedi cael i cosbi am hynny. A da ni'n gweithio'n agos efo asiantaethau fatha gwasanaeth prawf i ail sefydlu pobl ac i roed y cyfle gorau iddyn nhw i ail sefydlu. Da ni ddim yn feirniadol o neb, dim un cefndir, a da ni yna i roed y cyfle yna i bobl. Mae hynna am y troseddwyr yn Gwynedd. Tu allan i Gwynedd, dyda ni'n cael lot o droseddwyr tu allan i Gwynedd, achos fel arfer maen nhw yn efo sort of conditions, mae gen nhw fatha pethau maen nhw'n gorau wneud a maen nhw'n gorau byw mewn llefydd, maen nhw'n gorau mynd i weld i probation workers. So dydyn ni'n cael llawer o bobl tu allan i Gwynedd yn dod, swn i'n dweud bod ni. A hyd yn oed, os da ni'n meddwl amdano nhw i gyd, da ni ddim yn cartrefi pobl mewn llety anaddas na. Os ydyn nhw angen cefnogaeth, mae cefnogaeth yna, ond neu da ni'n cydweithio efo asiantaethau gwahanol, da ni'n mynd jyst cymryd pobl allan y cach ar y wedyn dympio nhw os dyn nhw'n addas, na? Na, mae yna lot fawr o waith yn cael ei wneud. Mae yna rhywbeth sy'n cael ei alw yn prisoner pathway, a mae yna lot o waith yn cael ei wneud lle da ni'n mynd fewn i garchar yn fuan iawn i mewn i'w taith nhw i gynllunio ar gyfer pryd maen nhw'n dod allan, a mae hynna'n gweithio efo gwahanol adrannau yn y heddlu, gwahanol adrannau yn y gwasanaeth prawf, ac mae o'n gorau bod yn letu addas i'r person ac i'r cyhoedd. Fel ti'n dweud, da ni'n just rhoi pobl, mae yna lot o ystyriaethau mynd i mewn iddo fo, ac maen nhw'n cael cefnogaeth gyn lot o asiantaethau i wneud o gobeithio'n llwyddiannus, a da ni'n rhan creiddiol o hwnna, achos os na sgyn ti gartra, pa gyfle sgyn ti ail sefydlu, heb gyfeiriad, gei dim cael job, heb gyfeiriad, gei dim cael banc, heb gyfeiriad, gei dim cael doctor. So, mae hwnna'n greiddiol i'r ail sefydlu. So, i fynd efo nôl ydy, ydan ni'n cefnogi pobl efo cefndirau troseddol, mae gennym ni gyfrifoldeb cyfreithiol i wneud, ond wedyn hefyd, mae yna gyfrifoldeb moesol, dyda ni'n yma i feirniadu'r bobl yma, a dwi'n falch bod ni'n gallu rhaid y cyfle. A ti'n iawn, fel ych chi'n deud, heb ti, sgen chi ddim byd. Sy'n ti'n byd? A mae'n wir am bawb. Pawb. Bob person, dim jyst pobl sydd yn troseddu. So, saithau cwestiwn, da ni'n nes at y diwedd rhan. Ydy pobl digartref yn cael ei blaenoriaethu efo cyfrestau tai? Os ti'n digartref, wyt ti'n cael tŷ cyn rhywun arall? Mae Cyngor Gwynedd efo system bandio, fel ti'n gwybod. So mae bob un person sy'n gwneud cais i tîm opsiynau tai Gwynedd yn cael ei asesu ynglyn â'i anghenion tai ac i cyswllt lleol nhw. So dyna di'r ddau ffrwd maen nhw'n cael ei asesu ar. Pa mae person digartra yn cyflwyno i ni, yn amlwg sgennyn nhw'n tŷ. So mae'n angen tai brys yna. Diolch yn meddwl bob tro bod nhw'n mynd i dop gofrestr, achos maen nhw'n gorfod bod efo cyswllt lleol i ardal, ond yn aml iawn mae pobl digartra yn mynd i mewn i'r band ucha, ond mewn ffordd sgennyn nhw'n cartra a maen nhw angen bod yn y band ucha. Fedri dim osgoi hynny, a mae o'n greisus, dos gynna ni'n digon o dai, da ni'n dallt hyn, ond yndi, so ni'n meddwl bod nhw'n cael ei blaenoriaethu, ond mae'r asesiad yn cael ei wneud ar yr angen bres ag y cysylltiad lleol. A dwi'n cofio dim lot cyn Covid, oedd y rhan fwy o dai yn Gwynedd yn mynd i pobl sy'n band dai. So doedd ddim fath o cystadleuaeth i cyrraedd band 1, ond rwy'n achos bod ni yn y crisis ti'n sôn am, mae rhan fwy o dau mynd i band 1 rwan, ydy hynny'n wir? Mae hynny yn wir. Mae band 1A ydy'r band ucha gyd wedi gael, a mae rhan fwy o dau yn mynd i pobl sydd yn band 1A. Dydy bob un tŷ ddim mynd i bobl digartra, achos yn aml iawn, mae lot o'r stoc da ni'n edrych am, ella yn fflotio un llofft, a dos am llawer o heiniau yn dod i fyny ar y gofrestr, a maen nhw fwy o tai teulu. So, mae tîm opsiwn o tai yn asesu, mae yna angen tai bres, a mae yna gysylltiad lleol, ac yn aml fel dwi wedi dweud, mae pobl digartra'n ffitio mewn i'r categoria yna.
Ie, wel, os ti ddim efo ti angen help y fori. Definitely. OK, so yn amlwg, da ni wedi bod yn trafod hyn, mae yna problem digartrefedd yn Gwynedd, ie? A dwi'n gwybod bod ni'n neud sawl peth i helpu pobl. Fas ydych chi mynd trwy nhw, cadw ymwybyddiaeth am bed ni yn cynnig i helpu pobl sy'n y sefyllfa yna? Medra, fel ti dweud, mae'r broblem yn un enfawr. Ella di pawb yn weld o, ond mae o'n digwydd a mae o'n drist. So, dwi'n gallu bod yn rhan o'n efo, a mae o'n teimlad eitha braf gallu bod yn rhan o bwysio pethau ymlaen a trio dod i'r afal ar broblem sy'n yna i bobl digartra yn Gwynedd. Da ni lwcus yn fama, mae Cyngor Gwynedd yn eitha arloesol ar y funud pan mae'n dod i tai. Da ni efo llawer i ddatblygiad, gyda ni 2 sydd wedi cwblhau. Mae gyda ni pods yn Gaernarfon a 5 pod yn fanno sydd yn podiau annibynnol i bobl gael mynd i pan maen nhw just iawn yn barod am denantiaeth eu hunan. Mae gennym ni'r un teip o set-up yn Dolgella, yn Dolsadler, lle mae gennym ni 5 uned arall. Oedd hynny yn efo a shortlist am Wobr yn lle? Oedd heina ar shortlist am Wobr Inside Housing. Dwi'n meddwl na Best Rural Supported Accommodation oedd o. Mae'r 5 uned yn y 2 le yn dod efo cefnogaeth, lefel isel, ond pan mae pobl just iawn yn barod i symud ymlaen. Mae o yn ar y newyddion ar y funud bod ni newi gomisiynu Housing First cynta, wel, yn Gwynedd, ac da ni'n edrych ymlaen i hynny lle. A mae gennym ni hefyd Cynllun Lesu Cymru sydd wedi bod yn llwyddiannus ofnadwy lle mae gennym ni lot o dai gwag yn Gwynedd, da ni'n gwybod hyn. A mae Cynllun Lesu Cymru yn bedio di y llywodraeth sydd wedi rhoi pot o bres i cynghora. A ti'n sort of gweinyddu fo ar ran y llywodraeth. Ti'n cael gosod targed, a gatho ni 8 miliwn o bot i ddod o tai sgyn landlordiaid nôl i safon, a bod ni'n rhentu nhw gyn y landlord, a wedyn yn rhentu nhw nôl i'r cyhoedd. So mae hynna wedi bod yn help mawr i ni. Dwi'n meddwl bod gennym ni 22 eiddo ar y cynllun, efo bobl yn byw yn nhw, a mae gennym ni 15 arall efo gwaith yn cael ei wneud â nhw. So da ni'n hefyd yn trio mynd i mewn i'r sector breifat a peidio just i bynnu ar tai cymdeithasol. Ac mae yna lot fawr o ddatblygiadau eraill na fedrai'n sôn am heddiw yma, ond mae gennym ni dudalen sydd ar Facebook sy'n sôn yn benodol am cynlluniau tai Cyngor Gwynedd. Enw fo ydy Cynlluniau Tai Cyngor Gwynedd, a mae'n rili diddorol, a mae hwnna, os da chi eisiau cadw fo beth sy'n mynd ymlaen, fi bob dim yn cael ei gyhoeddi ar hwnna. Ie, pwysig nodi hynny. Ynddi. Ac y cwestiwn ola. Pa help da ni'n cynnig i bobl digartref neu sy'n gyflwyno digartref? Dwi'n meddwl, un peth swn i'n licio gyfarch ydy, da ni wedi alstrwythuro'r adran digartra'n ddiweddar i roi lot o ffocws at gwaith ataliol. Oedd digartrefedd Cyngor Gwynedd yn ymatebol o blaen, oedden nhw'n ymatab i greisus, a dwi fel rheolwr y gwasanaeth yn credu'n gry mewn fedri di cael y mwyaf buan sy'n gallu ymyrryd i mewn yn y broblem. Lleo ydy'r crisis yn y diwadd. So da ni'n ffocysu lot ar yr elfen ataliol, felly ydy lot o pobl ddim yn gwybod am y gwaith da ni'n gallu neud, ac yr cyngor a'r cymorth da ni'n gallu roi. Mi oedd na oblygiadau statudol cyn i fi alstrwythuro, a mae'n dal yn bodoli, jyst da ni'n neud pethau chdi bach wahanol yn Gwynedd. Doeddech chdi'm yn gallu cysylltu fod y gyngor lleol tan o chdi o fewn 56 diwrnod o fod yn ddigartra, which dwi'n meddwl sy'n chydig bach yn bonkers. Mae'r problem, nawn ni rhoi esiampl, mae yna broblem methu talu rent. Mae hwnna'n dwgwydd blwyddyn cyn y pwynt yna. Be di'r pwynt i ni ymyrryd pan maen nhw wedi cael achos llys yn erbyn nhw? So, da ni'n gallu cynnig cymorth, da ni'n gallu cynnig cefnogaeth, da ni'n gallu cynnig signpostio i asiantaethau eraill sy'n gallu helpu, da ni'n gallu cynnig cymorth cyngor ariannol. So, da ni'n gallu neud. So, y negas ydy, dwi'n meddwl gyda fi ydy i ddod ata ni'n fuan. Paid o bod yn ofyn. Da ni'n feirniadol. So, da ni'n empathetic. Da ni wedi arfer delio efo hyn. A mae gennym ni lot adnodda. Mae gennym ni lot adnodda fedra ni'n neud i helpu. Mae yna swyddogion gwych yn gweithio yma. A dwi'n meddwl na'r neges o heddiw yma ydy. Os wyt ti'n ama bod gen ti broblem tai, ella bod chdi'n actually gwybod dy hun bod o'n broblem tai. Ella bod chdi'n ista mewn tŷ tamp a ti'n meddwl, oh my god, mae mhlant ti'n cael chest infections, maen nhw'n cael hyn. Coda ffôn, cymar cymorth, so bod a dyna da ni yna i. A hefyd, beth sy'n dda, dwi'n meddwl ydy, mae gennym ni berthnasau cryf yn partneriaid, fel Adra, Tai Gogledd Cymru, Grŵp Cynefin, a da ni'n cydweithio'n agos iawn efo nhw i drio ddod i'r afal efo'r crisis tai sydd yn Gwynedd.
So, A fas yn neud ei profiad fi ydi bod chi yn mynd y milltir pellach bob tro i helpu bobl. da ni'n trio. Diolch yn fawr am bod dim ydych chi'n neud. Dim problem o gwbl. Diolch. Diolch am wylio. Cofiwch, please, da chi wedi clywed heddiw, da ni yma i chi. Os da chi angen unrhyw help o gwbl, please cysylltwch ar adran.